Büün Valkaneş kasabasının yaslalarında başladılar ısıtma. Medik uzmannarı içändä kontrol edeceklär, ani uşaklara hem çalışannara uygun olsun. Nışannadı Viktor Petriogla. На 11 часов утра дано указание. Kararlandı saat 11-dän sabaalän koşmaa kotelları, herbir uşak başçası ısıdılacek. Будут отапливаться все детские сады. Çadır-Lunganın uşak başçalarında ısıtmak zamanı canavar ayın 4-ündän çeketti, Çadır muniţipiyasının primarı Anatoliy Topal haberledi. Hepsi yaslalar çalışêrlar hem ısıdılêr. Temperatura istemeklerä görä koyulu. Avtonomiyanın baş kasabasında Komratta ısıtmak zamanı iki afta geeri başladı. Мы получили команду, и в течение одного-полутора дней мы подключили. Orta temperatura lääzım içerdä olsun. Bir takımda sıcak bütün gün. 23-24 gradusa kadar kotelları koyêrız. 20-22 градусов по группам. Это нормальная температура для детских садов. Lääzım nışannamaa, ani karar çeketmää ısıtmak zamanını erdeki kuvetlär barabar yaslaların öndercilerinnän kablederlär. Marina Topal, Elena Ratkogla, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.